Ti Masakbayan. Ti napalabas, napanda Carmina, Miguel, kantata ni store iti may sa restaurant. Kat dita, naamamo ni Miguel ni Adelfa, asikat asingar. Dagos nga rod ang nagsiningad dagiti dua, kat tinulungan pa'y ni Miguel ni Adelfa iti concert na. Kabayatan na, maragsakan mo dagiti ubing iti orphanage, ang nakaangayan ti outreach program. Nagyamyaman mo ti madre ka ni Adelfa, gapu iti panang tultulong na iti orphanage. Iti sabali a bangir, kinasarita ni Jordan ni Ditas. Kabayatan ti kaawan ni Adelfa iti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo italawas na napuluhan. Idulo, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Amom ka diditas, napintas ka. Ket amom ka di nga da panaggustokan ka. Anya? Gusto kayo kanyak kunayo, sir? Wen, ket no bilang taklo nenak, agbalintumet anaalwan ti panagbiag mo. Amin na kayat mo, ipaay ko. Ay, pasensya kayon, sir. Ngam, awan mariknak kada kayo. Saan ka di nga dan kaayan-ayat yaw? Ita, agdaton kayo kanyak? Ay, saan Diyak kaya timang dadail iti relasyon, sir. Kang runan ti amen, sa anak-anak isem kadagiti agkakangina abanag. Pakipot kamat ditas. Di mo pa'y kayat, tama ipay ko amin na banag akayat mo. Agan anos kakit din ngagtrabaho kini Adelfa, kas personal assistant na. Idinto ta nababalang ti sweldo nga itid na ken ka. Naarte ka mata babae. Anya ti kunam ditas? Nagdaton kan ni Manong Jordan? Wen ma'am, nakuna na pa'y nga ron. Ano aklo nagtiayat nga idat-daton na, ipaay na kano amin kanyak. Ultimo dagiti agkakangi na aba nagakayat ko. Kat, anya nga iti insungbat mo kankwana? Imagak ang awan ti mariknak kankwana. Kun sa anak-anak isem kadagiti agkakangi na abanag, ma'am. Kun diyak kayat madadaol ti relasyon da iti kayan ayat na. Nasayaat mat, ta saan ka nagpailuyos kadagiti agkakasamit asao ni Manong. Nakakaasi kan tulaeng, nukas kankwana ti agbalin anobyom. Ita'y pa'y nakatugaw ni Miguel iti sofa. Kasla na unag ti pampanunutan na. Ay, handa nga taparikot na. Asit gakman. Miguel, Barok. Apay ka di tata. Kanyat mapaspasamak ta kasla na unag ti pampanunutan. Awan tata. Saan lang amin nga nag-reply ni Adelfa kadagiti text ko. Ultima awag ko. Saan nasungbatan? Ay, amangan no bisay. Amangan, no, adadado maa-concert na. Kasta nga tata. Uwan, iso ati ka nagliday, Barok. Sigurado nga ag-reply tumad lang day jay. Ay, nagalisto at talaga ti panaglabas ti Tawan. Kasla kaano lang, idi agad adal ta, Rafi. Ita, nabaligitan ka dagiti negosyo ta. Uwin nga rod laya. Ensan laday ta. Umadanin ti kalaysa ta. Naitid mo ka din ti wedding invitation kada Sir Miguel kan Doktora Carmina? Saan pa'y? Intanto di balay da. Aggidan ta namang yawat iti invitation kada kwada. Sige nga, Rod. Sige, sikat ni mangi maniho iti kotse. Mukasta, agkalaysa kayon ka ni Leia iti mabiit, Rafi. Wen sir, ket da kayo tialaan mi aninong mi iti kasar. Ala, kat sige Awan parikot iti dayta. Pagyamanak unay, gaputan napili da kaninom yo. Ulit-ulitan mi ti agyaman kada kayo kadagiti amin at tulong nyo. No saan agapo kada kayo? Saan kami kumaan nakalpas iti panagadalmi ka ni Rafi?
Saan la aday ta? Pinautangan da kami iti pagpuunan mi para iti negosyo. Deserve you ti matulungan. Gaputan na sisingpot kayo. Sa anak-anak duha-duha iti panagtulong ko kada kayo, iti panagnegosyo. Tamamati ak akabaalan yu asalwadan ti kwarta, ana ipabulod kada kayo. Apa ngay mawag kayo, Mr. Chen? Anya ti may paay ko kada kayo? Dayta ka di man ti ibagayo. Kinunak mo at asaan ko nga ilako ti balay. Uray pa'y no dakkel agatad ti iyo for you kanya. Anya? Kinasarita yu ti kabsat ko? Kat kinunana kayat ko nga ilako ti balay? Awan ti pagkakasta. No awanan ti napatag na ibagayo, putdan tayon dayto asaritaan. Sayang laang ti oras ko ang makisarsarita kada kayo. Bye. Adelfa, ni ka di Mr. Chen ti kinasarita mi ti cellphone? Wan manong, kat imbagam ka nung imanugot ak na ilako kan kwa na ti balay iti na nga to a presyo. Apay, awan mo ti nagsaritaan ta may papan iti day ta abanag. Uray no dakkel agatad ti i-offer na kanyak. Saan ko akayat nga ilako ti balay? Gaputa tawid ta daytoy kadagiti dadakkel ta. Carmina, asino day tamaladaga nga inyawid mo dito'y balay? Pasyente iti ospital nga ayan ko, Manong. Nakita ti may sa nurse ijerwar ti ospital. Awan dagiti dadakkel na amang sapul kan kwa na. Kita mo? Nagpintas, saan ka di? No kayat mo? Ampo namon. Total, awan mo't asawa kan anak mo. Kaasimat nga rod no kasta. Apay nga tamot nga imbati ti inanay di ospital. Mabalin mat. Idalan ko iti proseso ti panagadap. Ay, sayang. No si bibiyag laday di tata ni store. Sigurado ang maragsakan mat dayjay. Taddan ubing dito'y balay nga anawaan na. Sigurado tayo Manong. Ay, amangan no saan pa'y anak kasaga na iti responsibilidad ti inana. Baby, agsardeng kan ha? Saan mo ito agsarsardeng agsangit? Nabanog ako na mangububakan kwa na. Ala, iyag mo nga rod. Tasyak man ti mangubba. Amangan no agsardeng agsangit. Oh my God, baby. Ha? Oh. Nagsardeng agsangit. Talaga si katikayat na, Manong. Naragsak apa nagkalay sayo, Leia Rafi. Oh, at to'y regalo kada kayo. Agyaman kami, Ninong Miguel. Nginginaan sa mo ti regalo yu Ninong. Anya nga tatilinaon day ta ang box. Kitaan yung tulangan, apaman amalpas ti resepsyon. Iti kasta, maamuan nyo, ti karga day tabaks. Diya, kaanakan, rumor kan iti selad mo. Mapantan iti restaurant. Agur-ura yun ijay ni Papam. Wan tita, rumara kon. Kung naglakit din no saan ka pa'y anak kasukant. Nagbayag kan tumat ngamin arumwar. Sorry, tita. Pinilik pa'y ngamin ti paboritok nga isuot. Tunggal rumar tayo kada papa. Ala, mapantayo ni Jay restaurant. Mabisinak matan. Ay na, talaga ang nagimas dagiti makmakan dito yung restaurant. Nabayag ako na saan nga umay ditoy. Agam saan lata nagbalit yung panaglutluto da iti makan. Naimas lata. Wanyarot papa. Nagimas dagiti makan nga inorder yo. No kasta? Kanayan kayo amangan idi ditoy? Saan? Namindwala ang anangan ditoy ni Manong Miguel. Gaputa di na kayat ti aggastos. Kasano? Nalabos ti kinakuripot na. Ha? Ang amom ka di, ha? Memorable dahil ti a restaurant para ka ni Papam.
Gaputa dito'y anam-amuna ni Adelfa. Ti idulo na asinger. Nga iso, tinakarignaan na iti ayat. Muang yala di tantis istoryam kan ni Deya, Carmina, ading ko. Pudnumat manong. Amom ka di, Deya? Iso Adeya Adelfa tinagan mo. Gapo, tain naladay ta ni Papam kan ni Adelfa nga idulo na. Ay, makabanog matiagig ita. Saan na nakas idi? Nga oray no agsasaro no dagiti gig ko. Kabailaklat ta. Apay ngamin nga gigig kapay laeng. Idin to, ta saan metan ama i-promote dagiti album nga in-release mo. Dahito laang matipagragsakak manong. Ti agkanta. Oray no saan ama i-promote ti album ko. Talaga ka diya, saan mo kahit nga ilako na ito'y balay kini Mr. Chen? No bilang ta may ilakom to'y balay. Mabalinta ti gumatang iti kabarbaro a balay. Tay dakdakkel pa eh. Manong, mamin ano ka din nga ibagakken ka? Asaan ko nga ilako to'y balay at tawid ta? Napatagday to'y kanyak. Imbagkan ka takwarta laang ti pampanunutam. No kumata intuloy mo tinagiskwela idi. Mayat kuma. Napintas kumamot ti biyag mo ita. Daytan tumat ngamin barkada kas kada bisyo ti ininintonar mo. Iso aday ta. Tilaangan mang namnama iti kwarta nga itad ko ti ororayam. Imbes kuma asika ti mang tulong kanya. Oh, anyatis isa, Ma'am Deya iya. Kan kita magdagiti ladawan ni Adelfa ang naka-display dito sa alas. Papa? Dayto ka dito ibagbagan ni Tita Carmina asikat asinger? Pudno ka di na in love kayo kan kuana? Talaga namati ka mat iti inistorya kan ka ni Titam Carmina. Ang pudno iya. Idi adapay lang komunikasyon mi idi kan ni Adelfa. Naidumduman ti marikriknak para kan kuana. Isu ti kinid daw ko iti na marswa nga agbalin akatakunay na ko iti biyag. Sa dino nga ro din ti ayan na itang, Papa? Diyak amo iha. Sipud day di naudi apa nagkita mi iti may sa recording studio. Naputed matan ti komunikasyon mi. Mabainak matan agpakita kan kuana. Gaputad at dapay idi asim mikat iti panagkantana. Kasta ti istoryakan ka ni Papam, Deya? Wan, manang Leia. Kuna na anakarik na kano iti ayat ni Papa iti dayja asinger. Iso na lang, tanaputed kano ti komunikasyon da. Ay, sayang. Siguro, no dayjay tinakatuluyan ni Ninong Miguel. Nalabit nga da kumamutan anak kan apo ko na ita. Kan, amangan no sa anak nga inampon. When no saan, amangan no ni Tita Carmina tinangampon kanya. Ninong, damag ko amang ipatakder kayo manan iti kabarbaro a branch ti furniture shop yo. Wen, Rafi. Ti may sa akasinsin mi kini Carmina ti mangimaton iti dayja branch. Kat sapay ko tao maduntumot lang ti agbalin a kustomar. Sigurado na Ninong. Gaputan na pipintas dagiti materyales amar aramat ka dagiti produkto yo. Intun dumakal ni Deya. Isunto ti mang tawid ka dagiti amin asanikwak. Gaputa isulang mati anak ko. Awan to ti agbalin na parikot ko. Gaputa mamati akabaalan nan tuma ti agnegosyo. Deya, agawid tan ijay balay. Siya kung tinangsukon kan ka diti pagadalan. Gaputadamot ni Papam, ije pasdak na. Tita, mabalin ka diti gumatang biit iti ice cream? Kayat ko nga mintimangan iti ice cream. Anya, agam saan ka di nga imbaga ni Papam, abawal kan ka ti ice cream. Amangan nga min agpanateng kamanan. Please, tita. Promise. Saan amaamuan ni Papa ang nanganak iti ice cream? Iso agumatang takuma.
Parbangonan, ngamjak pala makaturog. Sapay adagig mi iti banda inton bigat. Ay, anyamot ng tikastoy. Nagrigat ti awan kadwana. Ni Ditas, adamot ng iji Amerika. Ni Matmanong Jordan, naglaklakay nga awan manaknakam na. Jay laagin inumter aramidan na. Anya day siya mangangot ko. Kasla asukmat. Kasla adda mapupuuran. Anya ti mapasama ka ni Adelfa, iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo itaalawa sa napauwan. Idulo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.